Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, ring piti sane mangkin, Jik Dewa nguningayang punika indik kawentenan mirah brumbun ring toko kenten. Nah, astungkara puniki alam merestui prasida Jik Dewa malih ngamolihang mirah brumbun punika satmaka koleksi ring toko kenten. Nah, sakadi atur Jik Dewa sane sampun lintang punika mirah brumbun sayuakti punika warnanipun harus jangkep kenten. Nah, nika merah, kuning, putih, lan hitam punika harus wenten ring mirah punika. Nah, sakadi ring video sane niki sampun majanten punika warnanipun komplit, punika madasar merah, seratipun putih lan ireng, hitam, sampun kenten madaging tutul kuning kenten. Semeton sane arsa dados rauh langsung ka toko. Inggih wantah sapunika, Jik Dewa matur, Jik Dewa nunas sinampura, yening Jik Dewa wenten iwang, untat Jik Dewa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.